Аиааира амшныҳәа 26 шықәса ахыҵра иазкыз аныҳәатә уснагӡатәқәа еиҿкаан Очамчыра араион аҿы. Уи рхы аладырхәит араион анапхгара, аибашьра аветеранцәа, ауаажәларра, ашкол хәыҷқәа. Амитинг иалагаанӡа ашәҭқәа шьҭарҵеит иҭахаз рыхьӡала игылоу абаҟа амҵан. Ҳәарада, Аиааира ду амшныҳәа ажәлар даҽа аамҭанык еиԥшымкәа еидызкыло мшуп, аха иара еснагь иацуп ахьаа, уи ахҽра алшаӡом акагьы. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы иҭахаз аибашьцәа рбаҟаҿы ашәҭқәа рышьҭаҵара анаҩс еизаз минуҭктәи аҿымҭрала иргәаладыршәеит иҭахаз зегьы. Ҳтәыла ашәарҭара ианҭагыла абџьар шьҭырхит уи зуалԥшьаны изыԥхьаӡоз зегьы. Дара ирывагыланы еибашьуан аҭыԥҳацәа гәымшәақәа. Спасибо вам, дорогие мои братья и сестры, которые встали грудью на защиту Родины. Спасибо вам и низкий поклон нашему первому президенту, герой из героев, который не испугался полчища грузинских. Как Данко, вырвав свое сердце, показал он нам путь к свободе. Спасибо вам, братья, которые пришли через горы к нам и встали рядом с нами. Спасибо вам, братья и сестры, которые пришли из Турции, потомки махаджиров, которые пришли защитить свою историческую родину. Спасибо вам, те, кто стоял рядом с нами, и тех, кто не было с нами, но молились за нас, за нашу победу. Араион абыргцәа рхеилак ахантәаҩы Аполлон Думаа амитинг аҿы дықәгыло иазгәеиҭеит, иага аамҭа царгьы аибашьцәа рфырхаҵареи ргәымшәареи ҿырԥшыганы ишаанхо. Аветеранцәа ирзеиӷьеишьеит агәабзиареи аҭынч ԥсҭазаареи. Владислав иԥсаҭа шкәакәа, ҳаҷкәынцәа гәымшәақәа рыбзоурала иахьа аҽны 93 шықәсазы, 413 мшы ицоз аибашьра аиааира ду ргеит ҳауаажәлар. Ианцәа ду сиҳәо, иахьа иҳамоу ахақәиҭра, ахьыԥшымра, абри наунагӡа ҳауаажәлар Анцәа ираҭәеишьа. Аҷкәынцәа иҭахаз, иахьа абра баҟа амҵан ҳгылоу рыԥсаҭа шкәакәахаа. Иаанхаз рышьҭахь абра иқәгылаз ахәыҷыҷқәа аԥхьа инаргыланы измырԥхашьо аусқәа Анцәа иҳаҭәеишьалааит. Абзиара шәԥеиԥшхааит, ҳауаажәлар, нагӡара ақәзааит Аԥсынра. Араҟа иара убасгьы имҩаԥган ԥсра зқәым аполк. Шәҩыла ашкол хәыҷқәа иҭахаз афырхацәа рфотосахьақәа кны ихырхәоит абаҟа амҵан. Аныҳәатә усмҩаԥгатә иацнаҵеит араион ахадара акультура аҟәша аибашьра аветеранцәа рзы еиҿнакааз аконцерт. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.